wa sebungeri ya Bonchari meye kaunti ya Kisii abaibole kurwa sukuru yo borose ya Kirwanda nigo bakorobekana litukuri arera sense mejo konyara kwe murunganiro botumekyo bwechi besa sukuru yo kolengana bobali ya bunigo bono baganie botene bwe sukuru konyara wesokya nako bekenchire gutumeka chibasa chiabo sense mejo asogote yabuna nigo charoka no gutumeka senchire tabwaneti engana bagendere osengana bagendere takukikiriya mono nakugania semelyo botukigo soime na kumurekere sukuru yo asobime unatokumanyigwa no murekeito Kerubo. Abamenyi babo Nyando imeye wodi abogia kumu asebunge ya Bonchari nigo ritkoria rero barobekana na gosoa seskuru yo boroso ya Kirwanda asebechanera ega korona goteba buna ama agacho naro atenenirie asekerenga kyo gosarie merobero mitangani yo kwagache gorofa eyo erio komente birasi birachi kokonya abaorokiwa nigo boigo bateba buna chichuma nigo chia butorwa asenchama yo kulie chibesa na gotakore gorofa eyubuna yarobetigwe iyo chagete umwaka 2020 oikaboni getoro umwaka 2024 financial year yajete ikagacha ground floor igatika roro chibasa chinga kiji kaera boniga chibasa mweshimi wororo oru chibasa chikogenderie se project ye etwa yizo kanyora ngabono abanta bakora bachire botuko babwate amangana amabime yabo babutori chichumo cyankogenderie sukuru yaito bachiregere bache gotabangana abayibi babutori enyombe eyo lakini twamanyire nga noborimo igo bari getienjera egere bache kobutori sukuru itegenda guchigoro abamenyi abo nigo baswa no mochano ekero banyore gari abanyanyimbo na amona abanyanyimbo bali meye sukuru eyo asebarage kiara gochese body sukuru eyo asebaganirie ebunwe nario magenderero ararorekane twabokire mambi yabono twanyore gari ya police erega igana abasigari twichana nke police station yache irega iga bono se ikeira twakumingambi bagoki gose montu kyo kure kenyoreka musigari yagocha ku station gochaga iga before mugambi uto atarakoreki atarachaga iga nigo baboria serikali weswanania kunengia obutumiki bw'echibese ekyo nabo igo gokonya abantu abo kweneke buna egorofa eyungwa agachwere buna yarobetigwe kurwa ritangani serikali yaito etoko gosaba ochega ensa origeri Kirwanda tebwati boremo torogocha kwagacha nyomba chinyinge etwa sabire iga baba siko bangaina ngetwa timandinge project yetenene etotate project yet agendera lakini muna yarenge initially omotenenerio NGCDF ni gaboria baibori koirangora asengencho mubunge Obonchari Charles Onchoke na begete chimilioni gwetani inye egento kagendera tega igasi skuru ito ya Kirwanda tikerigento kegwenerete ko takakoreta liberera se kinyoro omweshimiwa wa Onchoke nabe ngete chibesa gaiga chire over 4 million ase project ye skuru e na ndekoro omweshimiwa ari gonchokana na chitega gakaboria abantu ba Kirwanda Bonyando ganga bamwakire chikura bakamwakira chikura chinyinge sana tikagere tinga na tware kerengera likendeke ngao gokorera abantu amagendero ari batatagetiga Kirwanda nonye nabo nigo ateba buna inyombe eyo nebwenerete gotenena erio gwikeria mang'ani y'abantu nabo igo kobabori abaibori abo goting'ia oborendi nabo igo gotiga siasa. What we have agreed with them because bantu bagwendera gokorega siasa kaberera gatagete kororekana tige project yetenene muna batebire boka abanyene na intu twarorire mbuyetenene as we look for the better solution yokumanyanga nkikegenderete na nkike kiagenderete kururitangani gingo ripoteri getaseni Kiandizi TV kurwase wodi yabogia kumu ebunge ya Bonchari erietariane Njuli Kerubo.